Guys, jadi aku mau berbagi tips lagi nih. Tips mana? Kemarin ada yang nanyain kan, gimana dong cara ngatasin tidur yang ngorok. Kemarin kan aku pernah bahas tidur ngeces, biar nggak ngeces itu gimana. Jadi ini kaki ada gini-giniannya, terus dua ujung jari sebelah sininya pijet-pijet kan. Sebelum tidur tuh, dijamin gak bakal ngeces. Terus ini ada yang nanya, gimana caranya biar tidurnya nggak ngorok. Nah, kemarin juga aku sempat ngeliat VT yang lewat, seorang dokter juga. Ada banyak tipsnya guys. Jadi tips yang pertama ada pijet di bagian sini. Ini hidung, ini bawah hidung, dari sini pijet kayak gini juga bisa. Terus juga ada tips ramuan dari Chinese nih. Jadi kalian tahu nggak lada Sichuan? Kalian bisa searching di Google lada Sichuan itu kayak gimana. Kita nyebutnya itu mala. Ambil 5-10 butir lada Sichuan, seduh pakai air anget, minum sebelum tidur selama 5-7 hari. Insya Allah dijamin gak bakalan ngorok lagi tuh guys. Selamat mencoba.